Mamakda Taramokchuri, Nasi Infal the Fonkiba Maruba pouches the Karikamba Maruba headline sing, Yauribagi Habidu, Kanana Bagidamakta, Equigi Studios, links in the library, Mingwin Panjarabada, Oza Sagrapam Buvol, political analyst. Oza Bohamaka, notice window, Mike Taramokchuri. Takaseriza, Ozangasigi analysis as a Makacha, Terapoina, Sigi Han Buki headlines, Tamjage. Investigation to Zinaba Supreme Court na CVI de Yatang Pikre, Manipur Toki by Hingsagi Kesingi, while Chatanaba Special Court Lingu. Haina Supreme Court na or proposed to create hepatitis. Manipur Iranga Mari Lenana hepatitis, Laiba casing Tizin Bagitabak Tuzin Hanana Bagidamakta, Naranga Sekugi Supreme Court na. Propose to keep a galloy and Masida, Lakchani Wapam Dioza, NIA and the CVI na Tizen Bahumjin Batari sing as agency the pirate casing as a Kumankam Chaushilabage, Hyber Wahangasini, Kumang Chaushin Ribasina, Kari Marangi no Habasinos, I have been come item being as a Pajaba, Masi, Sepong in a proper headline, have thoroughly recall. And the Hanmak notice window viewers sing, like Navanolop Tamjari, May 3, 2023, the Hona, how you pop with the Yamna, Miamna, Kangi, but we Tenabum talked about Awabakaya, government, governance, Matikchana later bagi, the human rights, Kongona bagi, Aduga. Tuan genocide mayam thokpa illegal immigrants mitopsing na akoi landa salakpagi adugumba check tobungam da bahai batare awa mayam thengnabisingi mari leinana sahi mari maya da phajalakadoriba asigumna ba unrest hai batare pathapam tangdu leita da ba phim asigi manung chana Supreme Court na lawba yaba thabak sing aduni amang Supreme Court se na khoisu khara hen speedy actions and responsibilities khara lahunning duna dum lakhiba mayangi kholaw leiba PIL mayam thagiba cases mayam leiba adu sunagi CBI ki aduga state ki oriba tuan ba investigating agencies in Ivatare, Masi Kano Mayamse, Tiang Mayamsing, Adugi Marakta, particularly Narangsi, Amna Pazabat, High Court ki, Kudamona Harabada, Supreme Court ki, Justice Ivatare, Surya Kanta, Amadi, Akugi, Justice Zoe Malaya, Paksiko, Amadi B. Mohana Hariva, Makoy Ohungi, Ben Saipatari, Ben Sinapiki, the directives, decision, verdict Kaibatare, Aduna, CVI da, Aduga State ki investigating agency da, Amadi Kanada, even the government ki chief secretary called DGP Yauna, and directives Piri, Supreme Court ki. Special bench sama akoi special court singling khatlaga manipur gi adugno wathok akoi justice phangdriba dega IDP gi natraga missing mi mangki bagi lairibu akoi gi kana asok apan victim mayam gi justice mayam se nungti gi natraga no yam regular wina khanana special court link lo haiduna directives pi gi base mase yamna phaba kainoni aduna justice ni akoina malemi sokat gi mioi bina pami base sumaran sa khangwa mioi Niko, Aduki, Porchi Yam Tuna, Marilyn, never sing Namashi, Akogi, Paikadabani, Hibasima, Tamningi, Marmoina, Supreme Court, Tashina, Levanga, put a direct involvement of Ngamti, Tawudi, Mahana, directives, Pirakanda, Masagi. Imuna imutana ba lephanna bagi man akan section thorang pibangamba aduga state na aduguna justice mayam human rights ki kari ki lebi mayam se phanganna bagi adum directives pibangamba haiba tare aduga amu IGP jingi aduga rehabilitation makoi ki phangam to ko mayam sing adu yingsinna bagi directives pibangamba duni government na Magi Tokum Tuibana, Atumatamda, Hariba, law and order situation, control Toba, Aduga Amkshu, Akanoki, dialogue sing, peace processing, Yam Mountain initiative Loba, Aduga, Hayum sing, half-heartedly talked about Kunitori, half-heartedly Toba, Man, but Ladina, Sugumba Mayama, Uba, see, Tauridabani, Haiba, Sugumba, can say the long term peace process of Tamna Bonava, can say Kuna, Yangadabani, Madame Hauju Powder. Supreme Court na tuwan some pangiba kogi CBI habitare aduga even state investigating kano se team je sidai da pi riba directive si mapungoina yamna kogi status report phajana
thuna athubada akhoi thamgadabani kano haibana singba aduga amuksu haiba coordinate lainagadabani haiba sai maramdu karigino tapthari base hana lirina haiki base mapungina akhoi di CBI leire aduga magi kano state ki investigating team leire ko asigi leiba mayam sing asigi coordination se iwat na ba aduga akhoi gi the tongan by sensitive on the tabak to Manda, the Pangi, but data Lanai and the Yumpanga, here we never want about data as coordinate over Punzinba, Aduba, how you may have to collective over common data, uniform data, Hybatarico, Amanda Akogi, Shia Tonga, Sanction Mineragadi, Hariba, speedy investigation, justice, Amtuna Panglabagi, Lambi, Oibashum, Mamayam Singadu, Sagi, Supreme Court directives, sister, Kunapan Batinare. Maramaduna Hariba Sigumba Miam no Wana Kangiba, possessing a city, Justice Panglabagi Damaka, Rehabilitation Center, IDP Zingi, Azigami Contram, Kimaya Mangbagi, report Lady Bagi, since May 2023, Horaga, Simayam say, Masi. Oiba ligin kanama intervention nama pibagi di khwai gi tanja chaba matamni aduna mari na authorities sing concerned department sing na chinta ba tawdana masi koi thabak ona pakhana hona ningi thamge ko and ngai ja ojan alchumba ufam kya thambi boza oza mathang da koi lamsang AC gi salam da saba kaitel amadi diet center sanga kre habagi headlines kari masida lamsang assembly gi constituency gi salam da samagra teacher education gi makhada Sabah District Institute of Education and Training Diet Imphal West Building Amadi Special Assistant to State for Capital Investment Makhada Nauna Sabah Ima Market ama ngarang koi haunabi matungina Chief Minister 𝐍𝐀𝐿 ngarang sangak reuza amasung koigi salam maikai rom da haibatar masida institute ama koigi masigumba institute ama diet center ama somda koigi lairiba phom sa hanglukpa sina koigi mahiroi singda yamna chawna khudung chaba piba ngamlagani amadi top topa masak ama ubo phanglagani haibagi wafam supaliza kamai thambininga Lirin si yen ni ngai lite na sumla wafam ni lirin na pukali basi koigi point ani ni amana kanon education ni amana market ni ko ani maksi tangai fadaba education itself sisu yamna koigi niyom chumna koigi livelihood ma phangna bagi kanon basis ni ko civilization ki basis ni development ki basis ni education hai base ago market hai base na magi ori tongan bai koigi ori ba trading gi hojiki globalization the business ki aduga koi earning gi everything ka koi asi mari no ani ma yana maru po ni more particularly ngasai ki diet ki center city under the new education policy ko si makhada amuk hen maru ba hai batare but the education is the backbone of the society hari banina masi koi sin jaga pa hai nei hai na patuk to butu na ta parenting da the counseling da and then teaching non teaching staff singi roles and responsibilities masi masi consciousness and awareness in mathau tabani aduna even kana China gi aikoina phangiba civilization laki matamna makoina education je reform tawkiba aduga no one koigi left behind ga haiba mission adi education se kanamata sithau bu yaroi ga haiba aduga amuksu yana matam ga sunaba kana koigi local context ki kana da koigi global wariba kana mayam si panjila kana yam scientific approach ama da changchen bapot education haiba duni ko aduna isu care gi lakhiba environment se yam consciously and tactfully scientifically care systematic care of the education and still it is defined as the circle of conformation of the senses organs kind of me haksangina fully conform to mayam duni kaina ko toy su palliba na ko na pagta taraga the yaroi mit ki organs ina now I want to just see witness nang na tar ga yaroi ga na demand ga torpa ki min na ga uba adegi na nang tar su yaroi min nang ur su yaroi skin ina angtang thinga ga matu touch tong ningi and I want to experience whether it is cold or hot ga hai ba sing ba direct touch ka tawba ga feel to ba du phangba experience tu gi mayam du na education ni aduna in all professions and occupations the lady ba magi mayam sing so direct phangna ba gi lambi hai ba tare whether doctor engineer lawyer and then entrepreneur and in every fields to go amagi pandam objective du yam clear oina phangba amagi kanu se setting to ra kan pi ngai dagi satna bagi lambi du ni hojik pinar imyam se amaram du na hari ba se impan west ki lamsang area rom da maike asom da
remote areas and the villages, the students in everything and surrounding areas mayam sing adu but the effort or ko ri hari benefit che aduna koina makata na ina apin toning madi education systems magi department and then magi profession the library ba teaching and non teaching staffs ko makoi sing se am dedicated we handing aduga moi di even teachers cyber social engineer hari bani ko aga to an me indang makhan mayam lai da mi semba akoi engineer group si oza ne hari bani ani oza sing training tor kadori bani ama tor kadori ni maramuduna oza have itself simak yamna maru yo pot ama haiba tare guru laitaba laite na haiba mahiroi kuding maithi na hari do oza laitaba mahiroi laite aduna hayo myam si yenga kanda maleng gi leibak sing na lokhot nariba even scientific education systems toraga advanced countries in the state oina rakpa on its parts the India itself is on the new education policy the laksha lakpada but the manipuri context as if asana kada the fit tor kanda ikoi gi oiba land resource and the peoples mayam sing asida the realities and the truths mayam sing the base tor kan angang sing ase inculcate imparting education sine aduna hariba kana sing sina so role ama logani and then yamna phajo market ki oiba posak sing kana si akoi bugi hauriba koi products resource mayam sing sita asana ikoi gi yamna koi balance diet haiba tare hojikti yamna chinganinga oiba de kaim chu khangdaba water supply the ising pibada expert na physigi thadaribra ama tawdabra lairiba mi am khangna bora da tor budom jom thadarga lubu di yare haiba my contents ingredients mayam haksang chungninga mayam yawba ai aina koi thore isia tai ka sunati ngasai gi kana education system trakari lakko mayam sida ethics khangdaba the professionalism oidaba the ton ba aduna even aina market ki matang the production la kana pambi da hakko da har fertilizer insecticide pesticides mayam mari leina ba mayam sing adu karam hakoni kamdong hakoni kyam kuina sawi ai yade ka jinmi kyani ka khro matung da tilari dak tu sana bisina ko shape oi oi diga haiba sida ai ko se yamna koi khara watli ba haiba tare aduna siguma mayam sing ase masi phadana section yenga kanda even matu sari ba mahiro sing kari sing sai education mi mayam citizens mayam gi health ki magi maintain health physical health everything the madu related or ka mari le ka ni punamak se ko na koi pakshan nai coordinated on yem sangi haiba kana do ai thamge ko ho sa yam chumba wa pham ne za than bi ki bo za pathang na bulak se ge za question paper leak oibada mara leiba sing chahi taragi chairak pirigani haina wa pham ko gi question paper leak oibada mara leiba myoi sing da chahi taragi chairak amadi lipa crore tara fine thian ba haiba wa pham da union cabinet na yaba pikre masida question paper leak oirpagi matang asi mathangi chayolda masigi bill asi puthokpa parliament ta puthoklaba yana leire haiba wafam pali za masida union cabinet ki fireb asi kogi hojik janta manta da mairoi sing na question paper toina leak oirpa amadi education system da sori ba kaya asi semdokadabani haiba ga loina na union education minister dharmendra pradhan fam thadokadabani haina changsiliba khungjang asigi ihau hauriba manung da laurakhibani haiba tare oza masi uza ningsing yabadi ngarang khoigi prime minister Narendra Modi na su khoigi question paper leak oibada January ba mara leiba sing chairak soidan pigani madugi mathakta fast track court amasung lingna ba yathang pikre haina su phongdokhi basu lairam ne uza jasam nang kamai thami hoi akarani amna maru area mani nation India gi oina and then state singi oina su ko maram din nit hari ba national eligibility we testing kano haibatare ko sigi entrance testing je masi yam nit si the largest we entrance test in India ni ko quite so haibatare adugo yam na maru oiba even medical gi line gi kari gi mayam sigi oiba sorak na mi lising lakun ga humdoi gi maya da kara thari ba pot amani ko maruna nit ki question paper gi leak oiba gi history se koi adum singarang 25 de thoi ba swai gi sina ahan ma natti ko le koi 2017 dai koi atheng na gre Gujarat ki Haryana gi jaga sing da koi amasi leak oiba gi kano koi lai gi bani mini pan phar ga lai gi ba posak koi adum 2017 gi koi theng na gre ko and then 2018 da koi kano ni
Bihar Rajasthan ka mari leina ko ye kana question nit ki question je thengna gre ko ki ton ni upayam tor kan da ko question je leak ohen ba hai batare then 2021 gi cases akoi da legi ko optional mark recognition ai OMR gi part hai batare aswai si akoi leak where pagi kano legre aduna CBI na adum ayam related thijan gi bani and then 2024 itself 25 gi hojit tori be irang se maroi 25 si horo ini adu gi mama 24 gi kano su lai ri bani yam chau ba kano si gi horo ki bani Bihar aduga Hazaribagh hai batare swai area dagi ekoi gi kano question se leak where ki bagi kano ni aduna mayam sing asi akoina maroi ba poti amasidi da mari leinari ba even question setter hai batare question se oza sing then print tori ba mapam and then madu kitang media do ya da bani ko makoi dagi oi ba kitang sincerity kan wat pa na de paisa se yam ko ba crore maya bo yoraga lakh ama makhai dagina lakh dagina tender of the listing contra bogi range ki paisa loksu loksin tong bogi ekoi gi ajan thu ajan tong bogi masida ekoina record sing phangi ko aduna 2024 is mi yang khai gi maya da pharim ni aduna sida exam han bo yorim ni ngasai gi kanam ayam se aduna hatak si exam ji entire han ba mayam sing asida aikoina kana uri si kanun yam nuai ta ba ama kangna hai ba phado phajin tra ama taw sing asi boda kana CBI na thijalle phare badagi ama taw kri har ma tung dang khoi kana taw ba hai ba tare ari magi verdict pi ra ka da magi punishment matik chan am pi gi ba paw gi lei ta ba tun 17 ning asi bo thula ibn ki exam gi kana leak koi bi kana sing sida ma di adu toram gi magi kana adu tawre hai mai dandi punishment se mara leiba singa du gi post ki yam clear oi deba kana hamtana hoji boda adam pi bungam da kan lei si nungai ti marabana hoji su hari ba si aman sonam wangchuk na mi kuntari chara helapa and then even prime minister itself manipuri question the cases ta sahi mari bo asi bo da dum temin nei sele hai ba bo yari ba ko even marak ta ton my responsibility mai ki to ma lakshara ga chu aduna siguma mayam singa si ka hanta ki si ege sum kan yamna nuai ta ba hai batare aduna si khara ngasim ngarang ma ko gi honorable prime minister na interview tawi ba posak sima already ngantana kaurom ba ya ba nga chani hai ni da kitang na maram di concern issues je mairui sing ni mari trampani na season lai bani and then mayam ma mentally ka effect tori bani ning ba ka ra frustrated oi ba mayam ka thola bani and sigi mayam si yenga kanda sidi sai education ni importance no mang nei gi ba do the same manipur na tana India it's every nation and states in the world ko and sidi amaru na yamna kana attentive oi ga bani maram na prime minister even after 27 years the days ki matung da la ko se masi lebak si yamna tangdu lai ta da phim ma to la ai ha bani amaram aduna hariba kana singa si special court kana link laga trial ta orga yam tuna masi gi ba kana myam si puthona ba akoi prime minister na honari ga se aina phaina kali tawbud di masi makha ta na amu thuk na ba gi lambi di kari lei thol loi da bani ha bani amu tholako matam da yengo masi suicide tor ba mahiroi amagi magi ma wakhanda mana sining ba phawri ba do madu sam jam mahiroi di oira maroi ha bani da haidi mapun si arebe energy myam ka tho tum saba ahing da ko midnight oil burning hai do hona jarak ba hai soidana ai kana oiri ga na khanjaba pot mayam jing adu ningba ka hela potagi ninga sai suicide to gi decision ga lore i do kan hingbai kana tri ga khalan lai mayam sing se sigi mayam si e yenga kanda mangjong na kanu lai ga da bani chenaba sing da yam na sai hoji pho da hai ba to ma ki kana gi client gi justice ki jaga phar ma mi sing gi kanu mayam sing chi phajana amta ka khoi bono pi da ba hai ba tare singo mayam chi ko yeng to ni manipur ise ki su information je ko ni sum phang mari am nuai tonta ki kanu tu da mi lising mapan ga ko manipur gi na satru ka yang khai tare tha ba da ka kon restart to buni ko lising ni pan ga sohum ga kun ma thoi si appear to buni akon je nit chi da ko qualify si lising manga ga
so humdrama thoise qualify over 60 point akoi 93% ni ko qualify yamna wang bhai ta north east ta hantaki net ta kanu se pass percentage khoi wang je manipur state oibigi leiba se asisu nungai aduna the very agitation the very frustrated kanu khoi nature se masi manipur su yo kanu adum yo yi haiba tare nga singarang social media da adum law ko tawri dana ko sigum mayam se aduna sigum mayam si yang kanda koina makhatana hariba sigum thodoki tholoidabani aduga even thokrabati baidi reitre adugu tholokpagi history jidi yam toina thokna hona bagi kaino simdi leire haibase huita haigri 2017 gi 18 gi 21 gi 24 gi 25 gi tholaiba 26 yona sangjil laiba posak sineba aduna sigi mayam si yang kanda makhatana amuk thokdana bagi lambi rom da hela sangsinaba aduga mahirui singa sita makhatana impact sapu pidenaba yamna section thorang du lahoningi na mai thamge ko ya ba chuma wafam ne ozana thambi ki boza ozama thang damu lakjege kumgi nong khawrang na ngai neram badu lambi thong phattaba mafam dadi chaitheng piba oina thokpaga pangkhak oire ozama se khogi hojik lambi se khogi yam thina phibam se phattaba romda o yamna oire haba tare hojik nong je yam kana chubu numi ni humni chubu de sing chaw thokpa natre hojik nong kitang khitpaga lairiba mafam khogi airport sangai pro de lakpagi ka sorry ka walambi dagi waheng khogi line siko numang se oja ngarang bidi khoi potholes ma'am khara sembagi di ugre ko do nongni mamang dadi khogi lambi se sukki mati jaga ayam bana di amda phatre haba tare masiki porompa tari ba lambi ado oja masi khogi drainage semjin ba loi dabagi ra natraga sembal loi khibagi ra nong khaji hek chu badi chaw thokle habagi headline se chawna yawi haba tare oja sa matang adi kamaina ga thaminingi masi khogi khudong thiba je tho kan da ko na semga dawri bra natraga hana cheksin thorangi potse hana lahu boje sigi kitang kau bagi mami ta base kuja kamai thamini ngi sa tang se ko swai si mayam adum haina ba su adum laibani ko even hojik kano gi RCC kano ai ba tare concrete ne ga hairi se amarom da hayan ning di gaina ai ba yauri ni ko amaram di masi repairing yam toin tawra roi aduna thikadar jing contractor jing government jing percentage na traga mai profit si phangdong man je asina ta ba ngasi sema ga hayeng ta kai ma kan gi koilas ma kan jine ba ko ne am pa mi je aduna nong kitang chula koilas ki sana te na aduga huji hairi iba kanu mayam gi akoi RCC ga hairi chidi yam phaieba aduga masi phajana mai proportion sara ga din nong su suring gi chum kan ba gi asang hela ka doini na ari maintenance su lai dini like akoi na even akoi mapa da khara kai ra pada bilamati khara ga lengoi khara tar akoi na mention ja badum yaba area su oi dina ko yam manage even aduga ising da su yam na kanu oi ba hai patare aduna sigum gi akwari su lai aduna sepong gi kanu su yam na phajai kanu sem lotion da bagi ra na traga sem loi gira na haibagi wahang ama hanga kan da ising chawri se haibani da akoi hi sta akoi yamna masi kanoni akoi mamang na so dum naina khre akoi isa da seleba singni nauri mayam sina iutong mayam sina ikoi gi wari pa sangi sahan thasing gi da laiba poison gi sarusing mayam sing chamtok chamnin tawra kan da madu kano akoi gi excretion nai ba tare ko gi phata bo ina mapa na puthogi doini apa jing duna hasana subsalaga kano duni ko aduna siga samane akoi gi manipur itself se kano ne mi bi haksang ne akoi dum hairi duni aduna kano mi bi haksang da I tong gi sengi gi mi gi masa su komen phajabado aduna aduka samane adu iu tong seng dragana midugi kusu kumen seng daba amadi masa nuai daba dini aduna manipur itself se maduni ano iram nala singa se plan tau daba aduga ma mapa daga lam khoi maru di lam khopsin ba aduga mapa ba tare min ma section thorang tau daba monitoring system lai daba aduga project program jil matam chana loisin daba aduga even yam in sai du kilometer mamang so rang na hanan akui nei na gi bado kilometer kun thagi fajar ba drain ma lai matam da kilo kano foot tara kun gi kan train amar maduda thingiu matam da samane haibani mari isingi irimji adum asai loktak ta gi do mayam sing adum aki akupata sendana bagi lambi thi semine ba drainage system ai base amar madana akoi gi adum garang na hanso adum pau tai dana akai imphal smart city underground drainage kaina akoi leidana STP gi 2019 dagi hodukhi ba adu tauli tau gre pau ta holi mayam disturb adum tawi aduga hari ba drain mayam di ising du puri ba pudabra haibadu di
ꯎꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠ ꯁꯤꯇꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯆꯦꯐꯣꯡꯗꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯁꯤꯋꯦꯖꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯎꯔꯤꯀꯣ ꯑꯁꯤꯁꯦ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯐꯪꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯐꯥꯏꯅꯦꯜ ꯕꯤꯜ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯣꯇꯣ ꯎꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯂꯥꯁꯇ ꯑꯁꯥꯁꯦ ꯂꯩꯇꯕ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯡꯗꯣꯏꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯉꯦꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯣꯝꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯨꯖꯦꯕꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯪꯁꯅꯦꯕꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯄꯣꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯔꯤꯖꯟꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯚꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯝ ꯈꯣꯞꯆꯤꯟꯅꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯖ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯐꯖꯅ ꯊꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯚꯟ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯂꯣꯏ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤꯇꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯄꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯒ ꯅꯂꯥꯒ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯃꯔꯝꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯨꯠꯂꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯅꯝꯕꯨꯜꯒꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯏꯚꯟ ꯅꯝꯕꯨꯜꯒꯤ ꯔꯤꯖꯨꯕꯤꯅꯦꯁꯟ ꯁ꯭ꯀꯤꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯦ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯎꯏꯀꯣ ꯗꯦꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯊꯈꯤꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯀꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯕ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯀꯟꯁꯔꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯒꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗ ꯂꯩꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯆꯍꯤꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯏꯚꯟ ꯄꯥꯔꯇꯤꯒꯤ ꯑꯦꯂꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯋꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯄꯥꯅꯤꯅꯀꯣ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯒꯣꯕꯔꯃꯦꯟꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯒꯣꯕꯔꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯇꯪ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤꯀꯣ ꯁꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯇꯤꯚꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯐꯤꯛ ꯄꯣꯏꯟꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯏꯆꯥꯎ ꯊꯣꯛꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯏꯀꯪ ꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯧ ꯎꯅꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯆꯦꯀꯣꯟ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯒꯤ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯆꯥꯎ ꯊꯣꯛ ꯂꯩꯕꯅꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯅꯤꯋꯦ ꯁꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯔꯤꯌꯦꯂꯤꯇꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯣꯁ ꯇꯧꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯅꯦꯕꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯦꯡꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯛ ꯇꯧꯗꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯀꯣꯟꯀ꯭ꯔꯤꯠ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯦꯟ ꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯖ ꯁꯤꯁꯇꯦꯝ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯀꯩꯅꯣ ꯚꯦꯂꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤꯀꯨꯂꯔꯂꯤ ꯁꯤꯇꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯑꯦꯟ ꯗ ꯑꯥꯎꯠꯁꯀꯠ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯔꯤꯚ꯭ꯌꯨ ꯇꯧꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯚꯟ ꯐꯣꯔꯦꯁꯀꯤ ꯑꯗꯩ PWDꯒꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯦꯅꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟ ꯀꯟꯁꯔꯟꯁꯤ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯖꯣꯏꯟ ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯃꯦꯞꯄꯤꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯡ ꯇꯥꯔꯝ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝꯈꯛ ꯁꯦꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯒꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯁꯥꯔ ꯑꯣꯖꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯦꯗꯂꯥꯏꯟꯁ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯝꯖꯔꯝꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ SIRꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯐ ꯏꯂꯦꯛꯇꯣꯔꯦꯜ ꯐꯣꯡꯕꯗ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ IDP ꯚꯣꯇꯔ ꯃꯁꯤꯡ ꯁꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯕ amadi hauzik claim and objection matam asida Churachandpur gi IDP singbu voter changhanaba matik chaba ERO amnatraga AERO ama hapiduna hearing tawbada genuine oiba voter sing electoral roll da happy haina Churachandpur Maitai society gi general secretary na Fungdurupani Habatare was a Master Churachandpur Maitai IDP Kage draft roll da Habatare York Tripasi me interview and Tamil from Susan. Yampazi can Lina Madumatic Pukalapa Yamna Aquida Maruiva Kui State Ki when the Maru Poramani SIR Laxalapa Duka Miamna National Star of Citizens Kuimasi can implement Tagudabani Dugimatung the census stores Tagudabani Gaina the census Kimatam Naxilapa Duga Taudia India Laksalapa aduga amukshu kanoni maduna koida chawa effect ama laiba maramdi akoida laiba ngasi bawda tangdu laita da punsiro namada kano ko yam nuwaitana wana hingibase masigi main causes the illegal immigrants apandigi mitop sangpa mayam sinena haiba sini aduna haiba sigi proceeding dani akoina laiba ko saigi SIR ko kai posak ama tawdia da 2026 7 election lakpagi mangoina na saigi kano voter mayam gi check tawbani anyway masi
ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯖꯦꯁꯟ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯂꯤꯒꯦꯜ ꯏꯃꯤꯒ꯭ꯔꯦꯟꯁ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯁꯤꯡꯒꯟ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯏꯠꯐꯨꯜ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇꯕꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯀꯟꯅ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯦꯀꯣꯔꯗꯤꯡꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯈꯟꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯁꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯚꯟ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜ ꯇꯦꯡꯅꯧꯄꯜꯂꯣꯝꯒꯤ ꯃꯣꯔꯦꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯜꯂꯧ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯤꯇꯩꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯩꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯥꯇꯤꯛ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯆꯦꯟꯖꯦꯁ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯕ ꯀꯌꯥꯝꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ IDPꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯚꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ agency haba tare magi official jingdu hapa kanda masai kanu tawgadabani mikok thibagi thabak tawgadabani adug mokoi original settlement lerakpa susan bagi mafum singda chap chap chana voters sing thambigadabani mokoi masam modu present oidri hairagasu madugi tonganba kanama lokakadabani aduga amuksu hojik leiribi SIR singda susan pos mafum song hongoidabani adu leijari mayam not only maitai atapa kanoni yellow furu mayam singi kanu jing leiramaga su makoi su dum hakadabani haibani aduga madugi management na sang manuai tabagi oriba kasai phibamsi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯔꯤꯍꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯦꯁꯟ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨꯀꯣ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗꯤ once masi record ta susampur da maitai leitabagi record to handaki SIR na proof tawgadore haibase masi apprehension akibuduni ngasi phongdoi base masi sungta ta haloidabani masi da miyanggi ba attention ta masi pihogadabani aduga not only masi IDP sing su akoina ana toroidabani akoi intho oidabani reijai akoi concerned citizens and CSOs NGOs kanaitana lairiba responsible department government and kanamayam sing asina haiba issue asida yam attentive in lawgadabani akoigi SIR sina ahanbagi oina census tawdringai mamangda lejari me yellow fulu illegal immigrant khantok singi mamangda yellow fulu hana tanthorapagi oiba document ama oigi dore haiba semia na thamjaraga mayina ba singsina kana thintadana akoigi attention lawbiduna IDP sing lo yellow fulu mayamgi oiba status ko mayam da maintain tawnaba ai apinuna tawjige ana thamnige yam nungaije oja na chimo tam kya kai thokpiduna northeast window gi news analysis saru yapiduna mapum faham bigi damak ta oja bo haningani tena thagat pa phungdukchari loina northeast window TV na sandukchari ba news analysis matang solution jari mieng tabiri ba pumnamakpu amuka suhanna khurumjari Sparkle Educational Service ki Career Counselor ki Female amasung Male ki ahangba post ani kauri Educational Qualification MBA loiba oigadabani Fresher amasung Experience leiraba miyoisingna apply tawbiba yagani Hena akupa marol ki damak 7005063196 natragana 9366230077 da contact tawbiro natragana aikoigi office Sparkle Educational Service, 2nd floor, Northeast Window TV Building, Hata, New Tikon Road, Imphal East, Manipur da Lengsin Bira.